سل رشيد بلحوت يمسلايدي نور سعيداني. C'est surtout sur le plan du jeu, les actions. On a eu une demi-douzaine d'occasions. Malheureusement, on a marqué qu'un but. Bon, même contre une bonne équipe de Harrach qui a quand même bien fait le pressing, tout ça. Mais je pense que la victoire est largement méritée. Il fallait gagner aujourd'hui pour être un peu serein avant de se déplacer au Sénégal. C'est normal. C'est normal. Bon, ben, bravo aux joueurs. Ils ont fait le maximum pour gagner. Je pense qu'on a fait un pressing constant et c'est quand même bien pour les joueurs. On a montré quand même qu'il y avait du football à la JSK. Et bon, même la semaine dernière, on a fait quand même du bon football. Malheureusement, on a perdu. ودي تسلغماي امزوارو مدنسلا مثلا فطاس نتولاتين الساعة 40 سادي 8 ثاقية 40 عدان باش تيكل تاقية وعلى الروح مسلماي معاون تربعت لا جي اس كا الياسي زري سقسات نودي سعيدان. La JSK, c'est la JSK. C'est toujours la c'est toujours ça, C'est vrai qu'on après trois défaites. Donc, il a réagi. Les joueurs qui ont avec une volonté extraordinaire. C'est un score de 5-0. لكن طول الحراج تمشي لها دي la finale الى هنا الساقية هادشي داو تيدينا surtout ماركينا مثلا كذا نور الدين اشلا deuxième mi-temps يغلي كالقى 45 minutes يغلي القى. Donc كي نظرات هذا qu'est-ce qui va trouver le prétexte, monsieur Sharaf, sur le gazon. La pelouse elle nous a gêné. لو كان sur notre terrain نربح انا ساقي ربح على سير طاطو. Je pense مازال كان يلعب كينا sur le turf انا على الفير ما نربح sur le turf. سيدنا تبع تيدوك الحرس ماشي بعلم شارفي وما عمر حاني شاد يدي بسلاين غاف ثمانية ثاقية فخسارة جنسين دي في زوزو نور الدين سعيداني. الحاجة الاولى، bon، مقابله صعبة وين كان فريق شبيبة كما قلت كان نزل المقابلة الاخيرة مع نتيجة ثقيلة. نظن داروا ال tout باش يربحوا الماتش وين ماركاو ولا وسينا نولي في la partie. Mais اليوم vraiment سمحوا لي mais l'expérience اللي شفتها كاع ولا en joueur ولا comme entraîneur, un arbitre pareil comme ça لو كان يريحوا 4 ايام impossible نكاليزيو باش نقول لك نربحوا. Justement شفناكم خرجتوا quelques minutes كاع ال staff يعني. تخرج خير تخرج دوموندينا les joueurs باش ما يخرجوش باش ما يتخلقوش مع l'arbitre وخرجنا خير من صراحة واحدة اخرى. Je pense باللي هذاك كيما نقولوا ما على بالك قلت لك لو كان يريحوا 4 ايام نلعبوا مقابله مع الشباب ما نلحقوش même pas الكال. Les erreurs تاع l'arbitrage واش كان exactement؟ Même pas l'hors-jeu, même pas l'action مازال ما قلعش يرفد لك l'hors-jeu. كان des joueurs agressifs داخل ال terrain ما كاش. انا في حياتي ويشت انا quatrième arbitre يهضر مع l'arbitre central بالاخر تاعو بالقبائليه عيب ولا غير عيب. انا في 2011 عيب والله العظيم غير un arbitre, quatrième arbitre يهضر الاخر بالقبائليه نلعبوا في تيزي وزو اخي ما لعبوا coupe. Moins communication. Moins communication. سمح لي par respect l'équipe adverse ولا حاجة ما تهضرش. انا نفهم قبائليه ولو كان جات équipe واحدة اخرى ما تفهمش قبائليه est-ce que تجي تشوفها normal؟ بصح ça se passe entre le quatrième arbitre, l'arbitre central. ماشي اسمح لي كان des gens كان حاجات اللي كان يهضرهم ما كانوش كاع normal ما عندوش droit intervenir. اسمح لي في هذه انا نقول لك jamais critiqué arbitre comme ça, mais arbitre pareil كيما هادو احنا لو كان دوكا في troisième ولا quatrième place مع les arbitres كيما هادو قادر نقول لك حاجة نطيحوا. Par exemple. واش نو Par exemple واش l'arbitre quatrième؟ واش انا نقول لك واش هو هضر. عطينا un exemple. انا نعطي لك شي exemple هذيك تبقى لي انايا. JSK ثاني قال لك l'arbitre n'a pas été à la hauteur نحلهم بينالتي تسمى les deux équipes critiquent l'arbitre. واش البينالتي اللي كانت كاينه؟ انت كنت في ال terrain يا اخي راكم تشوفوا. صلاح اللي ولا كاين بينالتي هضر عليها بينالتي من حقه يهضر l'entraîneur من حقه. وجابا méritait pas ال carton rouge؟ يا اخي شوفها في التلفزيون est-ce que ال tacle ولا قاسو يميريتي carton rouge هذا ما كان. Est-ce que la main تاع التجار ما يديش كارطون؟ نعطيك exemple, est-ce que la main تاع التجار la balle حبست volontaire حبسها بيدو وما كاش كارطون. في هذه تشوف يا اخي كان الكاميرا كان الاخر الناس تجيجي. انا je pense بلي الناس كيما تجيجي les entraîneurs و les joueurs يديروا commission يجيجوا les arbitres هذوما. وكيف سلامي اساس نتربات نتي دوك الحراش عمر حاني الشاد دي مسلاي.